mawa tidzifesa mbeu za kumunda sana ndi usiku tidzifesa mbeu tidzifesa zonse nyengo ya masika tidzakwela tonse ndi zipasoso ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli Heneleke Ichale mtumiki wanu Believer lelo pa 2 September 2025 utumiki wa nzimayi sabutopiki kukolola mwana mulungu tikamanena kuti kukolola ndi kusamalira zinthu zimene Jehova akupatsa munda. Mondilole bwanji kuti tibwerere mbuyo pang'ono. Tingubwerera mbuyo pang'ono. Chapter number 2. Tiwerenge verse number 3. Kungubwerera mbuyo kuti tulumikizane ndi sabutopiki imene. Mawu apamwamba Lute akunkha munda wa Boaz. Verse number 3. Namuka iye nakatola kunkha munda namatsata ocheka ndipo kudangorero kuti kudangorero naye kuti deralo la munda linali la Boazi ndiye wa banja la Elimeleki. Tipemphere. Mulungu Atate, Mwana komanso Mzimu Woyera, tikulemekezani, tikutamandani, ndinu amene mumapereka zinthu, ndipo chimene mumafuna kwambiri kwa amene mwampasa khale ndi mzimu osamala okolola. Mulungu mutiphunzitse lero, mutiphunzitse kusamalira, mutiphunzitse Jehova, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti mkute. Mwana mulungu takambirana dzulo kuti ndi utumiki wa mayi ndi gawo la ana mulungu kusungira mkute apongozi. Tisamameze zonse, tisamajeretu zonse. Pitanikoni ndi chigamphu china ndi gawo lina zimene mwadalitsika nazo uko zikafikenso kwa apongozi. Luthi atidalitsa, adadya dzonuna ndi Boazi, adadya dzotsekemera ndi Boazi, adadya dza mafuta abwino ndi Boazi, adasunga mkute. Mkwapasa apongozi ache amadziwa kuti zimene ndadzitengazi kuti zifike podyibwa zitenga nthawi, nzofuna kusamala idzi, nzofuna kupita ku chigayo idzi, nzofuna mtondo ndi munsi tiyambe kusinja kuri chakudya chiphikike. Koma ndachitika chisomo kuti ine ndadya zapamwamba. Arakhuta Believer adausunga mkute, adatengera apongozi ache mkute, nkapatsa nkaninka. Adadya Naomi mkute umene adabwera nawo mpongozi wake, mpamene adathadza mkamwa, mpamene adayamba ulankhula, pamene adamululira kuti munthu amene kumunda apitakoyo mbabwino. Tidzisunga mkute, tidziyagawirako ena mkute zimene mwadalitsika nazo, zimene zakuchitikirani. Madalitso amene kumwamba Mulungu akupatsani Believer, akamakupatsa sikuti zonse zizikukhala zako. Kumbukirako ena. Tidzakumbukira Naomi, tidzakumbukira tasiya mmudzi tatsazika, tidzakumbukira Naomi. Ndimafuna ndilize khwelero okondedwa omvera
ndikunena ndi mwana wina uli Naomi koma sunkumbukirayi. Bambo wako ndi Naomi, mayi ako ndi Naomi, mamuna wako mkazi wa mayi ake ndi bambo wake ndi Naomi. Asoweka nkure zimene mudya zotsekemerazo, zimene mudya kunja kwa dzikodzo zofunikanso mayi anu obalani aja chamamawa angokhala kwavura kunyasalandi zinthu sizili bwino. Akumbukireni mayi anu amene mudakhala m'mimba mwawo kwa masiku. Akumbukireni bambo wanu amene adakubalani. Akumbukireni apongozi amene adabala mkazi wanu kapena mamuna wanu. Akumbukireni afunika nkure. Akumbukireni zimene mukudya. Ndinanena dzulo kuti matebulo enawa pamabwera zakudya zina mwina kudabwa nadzo kuti zimene zinso zodyibwa idzi, kuyang'ana mene zivatsodzo zilili, kuyang'ana drinkiyo, kuyitsegula drinki kuti ichoke mbotolo ibwere mtambula, iwenda pang'ono juwisi wochita khota juwisi oti kumwa kuchita kutafulira. Mudziwa nkure umenewo apongozi anu sakudziwa. Naomi wanu sadadzilawe kale zimenezi sakudzidziwa. Naomi wanu chicheleni cha mamawa moti mkamwa mwangu magwa sadalume kanthuyi. Naomi wanu aufunika nkure zimene mubudula kumeneko, zimene mudya kumeneko. Naominso afunika atadzilawa zochokera kwa bosi Boaz. Sunganiko ni nkure, kumbukirani nkure ndi utumiki wanu amama. Amuna anu akhoza kuyiwala kuti kuli mayi awo kuli bambo awo. Ndimati ndinene ndinu amayi, ndi utumiki wanu agwedezeni amuna anu. Kufunika nkure kwa mayi anu, kufunika nkure kwa mayanga, kufunika nkure kwa gogo, kufunika nkure kwa apongozi. Agwedezeni ndi utumiki mwalandira. Mwezi tuwata funso langa kodi nkure mwasunga? Nkure kwa apongozi, nkure kwa bishop wanu, nkure kwa busanu, nkure. Naomi adari no, sindikudya ndekha, ndanyamulira. Ngakhale ndili ndi balele mulishero, ngakhale ndili mtirigu wochokera m'mundamo, koma ndarengere dzalede kale, ndarengerenso dzatsopanozi, ndarengerenso zimene ndadalitsika nazo ndi Boaz, ndarengerenso akadzilawe apongozi, ndarengerenso akadye nawo apongozi, ndarengerenso apongozi akadzione. Asoeka azimayi, asoeka opemphera ongalure wokumbukira anzawo. Okumbukira anzawo. Mzimayi uyu ngwapadera lure ndi mzimayi wosadzikonda, mzimayi olingaliranso kuti kodi zimene ndikudyazi Naomi akudya. Pena mukamakhala pa tebulo mukamati mukudya, ndikukamba chakudya chenechi mudzilingaliranso kuti kodi zimene ndikudyazi Naomi wanga akudya. Oh, haleluya. Mukangomva kuti dzikhoza kuavura, sunga nkure. Bible kuti adadya adakura ndipo adasunga nkure. Ndizo ni manena kuti chakudya china ndi mauwa, chakudya china ni message. Mudzisunga nkure, zunganisoni nkure. Achenjezeni akuntundu kwanu, achenjezeni mayi anu kuti Yesu akubwera. Achenjezeni mayi anu makhalidwe oyipa siyabwino, achenjezeni mayi anu adzikondana, achenjezeni bambo wanu aleke kuledzera. Perekani nkure.
chifukwa pali ena ndinopemphera kwambiri koma makolo anu zimfiti. Ndinenepo era pano ndipo ndimawu obwereza kumtundu kwina kulikonse kuli zimfiti. Kumtundu kwina ndikunena za mtundu wanuja kuli zimfiti. Believe osanditsutse kuli zianthu zimfiti zoyipa kwambiri zimfiti. Pastor Gama manena kuti ati step yoyamba ya ufiti ndi kuyipidwa. Wina dzikamuyendera ndimakonda Gama. Wina dzikamuyendera ngemba dzaje dzikalongosoka pamenepo kamayamba kuti amene dzayenderanji ndi step number 1 ya ufiti. Kuyipidwa ndi mdaliso wa ena, kuyipidwa ndi ntchito ya wina, kuyipidwa ndi nyumba ya wina, kuyipidwa ndi ukwati wa wina, kuyipidwa ndi chibwenzi cha wina, kuyipidwa ndi ulendo wa wina, kuyipidwa ena dzikamayendera ufiti. Ndibwereze kumtundu kwina kulikonse bilifa tamvera kuli akhakati, kuli zirombo zake. Ndili ndi chenjezo ine mudzagawirako mkute zimene mukulandira ku chalichi, mudzagawirako mkute zimene mukulandira kwa Atate wanu auzimu, mudzagawirako ena mkute zimene mukuphunzira kuti banja zikhala bwanji, kusala kudya timasala bwanji, mudzagawirako anthu ena ndi mkute apatseni kuti nawonso alawe zokhora. Chifukwa ena mabwalalamu anthu akungomwa madzimadzi ziphunziso zotsakhora akungokambirana ryakaona ekha konko kumangogonana kumangorengana akazawiriawiri wina gona nduyo wina gona nduyo. Tenga mkute ulowenewo kuti pada Yehova ukana pada ai akalanka mukamadya mudzidzifikisanso kwinako, mukamadya mudzidzifikisanso kunako. Andisangalasa ndidachitika chisomo ndi ndanampira amene Mulungu adandipasa mwa chisomo osati mwakuyenera koma zosani ndi chisomo chimene chocho amene adadi ndakagawa ndendende. Pitani noni mkutewo ena kufunanso adadalitsika muradya. Pitani mukagawe ku fellowship muradya. Pitani mukagawe magrupu anu muradya. Pitani mukagawe anthu atembenuke mtima, anthu ampembedze Yesu, achoke pa chipembedzo ayambe kumulambira Yesu muzimu ndi choonadi. Mkure haleluya. Ndipo dzima ndikomera ndikamamva choncho ndimaphunzitsa buku la Yona dadi mene Mulungu ayendera kumwamba kulemekezeke. Wina kuti ndambaphunzitsanso buku la Rute, ndaphunzitsa ku chalichi ndipo kumwamba kudayenda. Abusa Mulungu akudalitseni. Wina kuti abusa ndimaphunzitsa za movie mene ndagawira message yo. Abusa Mulungu akudalitseni. Mudziwa ndimamuyamika Ambuye zikomo chimene mudavumbulutsa chofikira dziko lonse. Mkure mwadyanji kudali inuko, mukudyanji kudali inuko, mwadalitsika nchani kumeneko, mwakumbukira anzanu. Lero tunena kuti kukolola gawo losamala, kukolola gawo losamala. Bowazi adachita kulemba ntchito mana Mulungu tikamafika mnyengo kuti tukolola kuti kusidzimatheka kudzala lero kukolola lero. Idalipo nthawi imene Bowazi adaupeza mundawo. Idalipo nthawi imene Bowazi adasosa. Idalipo nthawi imene Bowazi biliva mundimvaka adali ndi mpata okumbira mapando mkudzala. Idalipo nthawi Bowazi imene adayamba kupalira kubayira fertilizer kuti dzikule. Bowazi adadikirira, adali ndi antchito kudziko kuno kuli anyani ononga dzomeramera, ononga dzochaicha. Dziko kuno kuli mbalame, dziko kuno kuli mbewa zononga mbewu zimene zifutukira. Bowazi adali ndi udindo wosamalira kumunda kwake. Bowazi adali ndi udindo woyang'anira mbewu zake. Bowazi amasamalira. Bowazi adazilembera ntchito. Padalibe wakuba amene adabwera adabayira fertilizer kulola kuti zibereke. Sitimakolola tisanagwire ntchito, sitimakolola. Haleluya.
Zimafunika mzimu odikirira, zimafunika mzimu jawahadi kuti ugwire ntchito udzakolola, zimafunika kudzidzilika kuti udzakolola, zimafunika hadi kulawira mmamawa upata mandaka kuti udzakolola, zimafunika kugwesa ndi kusosa kuti udzakolola. Baibulo inena kuti Bowazi adali mchimunda chachikulu, mamega farm za ntchito zambirimbiri. Malemba onena kuti aradzala, malemba onena kuti zidamera, malemba onena kuti zidakula, malemba onena kuti adadzisamala, malemba onena kuti zidayambabala, zidayambabala, zidayambabala mpaka na zidasha, zidakwima. Now ali pa ntchito Bowazi chokolola. Chokolola ndimafuna ndinene ndi oyera mtima, azimayi ndi utumikiwu, mudzisamala zimene Mulungu akupatsani. Azibambo, mudzisamalira zimene Mulungu akupatsani. Biliva kuli anthu kudziko kuno achibwana, Mulungu adapasa zinthu malo mosamalira kudzikolola nkudzika malo abwino, zinthu ziwonongeka, zinthu zikuwola m'minda mwawo, zinthu zikuwonongeka m'minda mwawo. Zimene zimankhudza Mulungu ngati akupasa zinthu pa chimene iwe udagwira. Biliva tamvera, khala ndi mpata okolola zinthuzo, ukhala ndi mpata wodzisamalira zinthuzo. Ngati wekha sungathe, lemba antchito, lemba aganyo, endipa aganyopo umulembeso wina akhale kapitawo wa onse, akhale manager wa onse, kuti kukolola zinthu zako zitheke, china chisaonongeke, china chisaole, china chisapite pachabe. Kubwera dzuwa, kubwera mvula, akhoza kuononga mbewu zako, akhoza kuononga chimanga chako, akhoza kuononga katundu wako. Ramvera, kolola, samalira zimene Yawe akupasa. Usadzinyowese, usadzinyowese, usadziworese, usadziworese. Ndimafuna ndinene ndi inu amene muli alimi, ndikamba ndi alimeni, mudzisamala chakudya chimene Mulungu akupasani. Chikololeni, chichoseni m'mundamo, lembani ntchito, chisonongeka kupasani Mulungu. Endi mvula imene yagwa mmenemo mukadadziwa malita lacha amene Mulungu agwesera m'munda mwanu kuti mukolole, mukadachita mantha. Munda wanu okhawo, kukula kwa munda wanu okhawo, mvula imene Mulungu apereka mmenemo. Biliva tamvera, ndi zima-thousand za malitas. Mori ukadakhala ndi ulimi wanthirira mukupanga za injini ya petrol kanja diesel. Biliva pakadakhala malita zambiri ya petrol kuti chimanga chimenechi chibereke. Koma nkumwamba madzi a Yawe anapereka. Jehova anathirira munda wanu, Jehova anaipangitsa mmera wanu kukhala green, Jehova anapangitsa kuti mukolole. Nimafuna ndinene inu amene mukulima, ena mukulima mchigawo chapakati, Biliva nali konko, ena mumalima ku Mchinji, ena mukulima ku Kasungu, ena mukulima ku Dowa, ena mukulima ku Salima, ku Nkhorakora. Ndimafuna ndilize kwalale tamvera, Yawe adalipa munda wako, Yawe adalemekeza mbewu yako, Yawe adakulitsa mbewu yako, Yawe akupangitsa kuti ukolole. Na pali udindo umene Jehova kufuna kuti uchite, udzisamala zinthuzo, udzisamala zinthuzo. Mulungu akupasa ncholinga, dzisamale, dzisamale, dzisamale. Ukhale sonkhokwe yabwino dziyika, dzisamale. Usamakhale tambwali, dzisamale. Uli dzinthu, dzisamale. Ena muli ndi ulimi wanu ndi adziweto, mudzisamala. Papezeka wina oweta zoweta zanu, mudzisamala zinthu, mudzisamala mbuzi. Lembani oweta mbuzi. Mbuzi zanu zikuzunza aneba, mbuzi zanu zimangolowa nyumba mwa anthu, mbuzi zanu zimangodya ufa wa anthu, mbuzi zanu zikudya ndiwo pa moto pa aneba anu, mbuzi zanu zimangogwesa zitseko za aneba nyumba mwawo ufa watha. Mbuzi zanu zilibe woweta. Khalani ndi udindo osamala, khalani ndi udindo okolola kuti chisakhale chipsinjo kwa ena. Enanu aneba mpaka nakukuthawani chifukwa cha nkhuku zanu.
Muli nzoweta kumasuma samala. Muli nazo nzoweta. Nkhumba zanu. Bilifa sanutuse kuli anthu amaweta nkhumba. Chipembedzo chanu nkhumba mmadana nazo koma ena amaweta. Ndiye musaweruse. Nkhumba zikuzunza m'maminda. Ena ndi ng'ombe zimene mwaweta zicha. Zikuzunza zilibe oweta. Simudazilembere nyamaro zisamala. Muli ndi zinthu koma mzimu osamala mulibe. Muli ndi zinthu koma mulibe mzimu osamala. Muli ndi udindo okolola ozisamala zimene Mulungu akupatsani. Mundimva muzunza anthu ndi ng'ombe zanu. Mukuzunza anthu ndi mbuzi zanu. Kuti kwena kukhumudwereni kopsa chifukwa chakuipa mtima kwa zoweta zilibe mzimu zoweta. Muzisamale, muzilembera ntchito, mudzalipiranso ntchito. Bowazi ndipase chitsanzo. Munthu wopemphera zisamala zimene Yawe ampasa. Adalemba ntchito m'munda mwake Bowazi okolola. Bilifa adalemba kuti adzikangokolola. Kumangochoka kudula tili kumunda. Mama wampaka na madzulo akusamala. Mama wampaka na madzulo akusamala. Zinthu zimene Mulungu akupasa. Amama mudapasidwa zinthu ndi Mulungu koma mulibe mzimu osamala. Ndunena ndi ena mudapasidwa chuma koma kusamala mulibe. Mudapasidwa mabusiness koma mulibe mzimu osamala. Khalani onga Bowazi osamala zinthu zimene Mulungu akupasa. Mumadziwa kuti business yakupasani Mulungu mulibe kusamala. Katundu wanu ena mumagulitsa zovala katundu fumbi yokayoka ochita kugula kudabwa kuti zimene zinthu chani dzina mpaka nakangaude kudabi mumagulitsa mbale m'mapoto dzachita kudzadza fumbi. Tamvera uli ndi udindo odzisamala daily. Ukangotsegula dzipukute dzipukute ngati pali fumbi kuntha sesa nshopu yako kafungo kabwino. Samala katundu amene Mulungu akupasa. Samala bwino kusamala bwino kuti ena kamabwera zidzakopa. Ena mulibe udindo samala zimene Yehova akupasani. Adakupasani Yehova galimoto koma chigalimoto chanywani kuoneka ngati chakalekale chilibi kukwera mkatimo kakhalamo kangati mwina mwache wakwera china chake. Galimoto muzinunkha ngati ntoeriti. Muzisamalira mukhoza kweza anthu ena mwina m'mapazi yawo sadasambe bwino mwina matope akangotsika anthu osati mwakaniriye muli bwanji kulilongwe akangotsika pezani nyamata kuti ndichapireni galimoto kodi timachapa timatsuka nditsukireni galimoto idzikhala yabwino. Kusamala Mulungu adakupasani nyumba yabwino koma nyumba kulephera kuyisamala. Mipando kulephera kuyisamala. Kuyang'ana mmwamba monse mudzembakangaude abuluzi alendo akudya pa tebulo buluzi uyo adzagwera mbale ya ndipo pa inu simungasamale. Tili ndi udindo osamala zimene Mulungu atipatsa. Mipando kukuntha mipando, matebulo kukuntha, makabati mukukuntha, mbale kukuntha, nyumba mudzioneka sumati, kafungo kabwino nyumba kusamala zimene Yawe akupatsa. Ena rehani makhala yalendo sisamala. Yalendo sisamalidwa. Pesa mukhamo ndinu. Zimfinetu zikukwitsingani chifukwa chopanda ukhondo wanu. Ambuye akulankhuleni. Samalirani chimene Mulungu akupatsani. Mafuna ndinene ndi azibambo muzisamala Yehova adakupasani mkazi nsamaleni. Ndi udindo wanu osamala. Ndi nyengo yanu yokolola. Osankalambitsa mwana wa mwini. Muli ndi mkazi wabwino wa zaka 40 chakuti koma ngati gogo wa zaka 91 chisamaliro chikuchepa. Ndamva zimayamba kuimba nthungulu. Haliliyo sopa.
Ndiudindo wana Mulungu kusamala zimene Mulungu akupasa. Adakupasa mkazi ni Mulungu nsamalire. Fa kudziko kuno anthu amafuna dzokonza kale. Akamamona wina kudusa atachena, akudusa ngati apo woyela, achena vala ndi kumati koma kudziko kuno kuli akazi okongola ndi osamba, nzako achita kunchenesa, achita kunsamala. Iwe ndiwe rambwali sufuna kusamala mkazi wako, maso mwamwa ndi akazi aena. Munthu oyipa sungasamale chimene Mulungu akupasa. Uli namsusi mkazi wabwino kwambiri, namsusi kuda kwace kumachita kumukhala, kuyela kwace okofanana ngati mzungu, thupi lake usilimu wake wabwinobwino, kunenepa kwace kodalisa kuja, koma sungansamale. Tamvera, tidzisamala zimene Mulungu atipatsa. Muli ndi Mr. Chimwala, mzibambo sanena ngatiyo akusweka chisamaliro chanu kuchapa ulo kunsitira chisamaliro chanu. Akamatuluka panja tabwera ni tayo simudamange bwino. Kusamala chimene Mulungu akupasa, kusamala. Jazimayi dzina sizidziwa ntchito yawo, dindo wawo. Mamuna angochoka, chitayo chili pambali, mamuna angochoka, lisani sana tseke, uyo opita amakandabwa anthu konko kuti ngati uyuyu ali ndi mkazi wake ndi mpuli. Mundimva mumanyozedwa ndi ena. Eti mamuna wanu kozidwa ndi ena kuntchito ndi asekretari pepani, abwana musandiweruze khangati lisani simunankoke, mutsekeko lisani mukutipha maso. Pakhosi pa amuna anu kakonzedwa ndi sekretari, tayi ili pambali, tayi ndadzigwiragwirapo munthu wina pakhosi pa amuna anu. Ambuye akuthandizeni. Azimayi tamverani, ndi udindo, ndi ntchito, ndi utumiki wanu kusamalira zimene Mulungu akupatsani. Ndi udindo wanu kudzisamala. Boazi adapasidwa dzokolola. Boazi ndiye adadzikolola, adadzilembera ntchito. Inunso muli nadzo zimene Mulungu akupasani. Mwina si mbewu, mwina Jehova akupasani ntchito, isamaleni. Mwina Jehova akupasani business, isamaleni. Mwina Jehova akupasani banja, isamaleni. Mwina Jehova akupasani udindo, usamaleni. Jehova akupasani UMP, musamale. Kuteko zonse zimene sizidasamala udindo wawo dziulira pano. Kuteko anthu ena sadzivoteranso. Bilivo sanditsutsi. Kuteko ku parliament kulowa nkhope zatsopano. Mwezi wake ndi unoru, ena akomoka. Ena agwa chifukwa ndalama zagawidwa m'makampeni. Anthu alibalala kuzungulira ma MP. Makamaka ndikulankhula ndi ma MP. Alibalala alizungule. Mundisankheso. Ngati sudasamale chimene Mulungu adakupasa 2020. Wakhala pamenepo pafupifupi zaka 6. Ngati sudasamalire akugweba akuthamangisa malo ako akuyikapo wina. Ndipo ena no maloto mambakale kulota kuti simuwina mungolimbabe mtima. Kuteko ena kudzona kuti olo ndikupangesi sindiwina, koma ngolimbabe mtima. Olo ma president wakupikisanawa ena kudziwa ndifuna kuti olo ndikuthamanga. Ine sindiwina. Paja ndi technology akamaliza waje nsonkhano anthu anjambulira amantumiziranso. Ndi amadzaona nsonkhano wa anzache umene anapangisa solera lomwelo. Ndi akamayang'ana anzache mene ali kumeneko liyo akadzang'ana gulu lache chamachita kudziwa ndithu nakuti ineyo ndikuchita kuthandizira zowinazi. Ayi biliva mundimva chimawawa chonadicho alipo ena ndithu akuzidziwa kuti sawina ngakhale pano alirabe ndi mundivotere moti wina lera ndi nsonkhano wachete. Musankha ine president, inu mungasankhidwe. Haleluya. Mudzisamala zimene yawe yakupasani. Mudzisamala. Chodziwika ndi chimodzi. Mulungu atipasa president ku dziko la Malawi. Kaya akhala amene mukumfunayo, kaya sakhala iyeyo. Koma Mulungu akatipasa tonse ngati Malawi.
timvomereze dzidzakubwerekani simudzadzimvezai chifukwa opambana pa ndi mmodzi sakhala awiri amene apambane ndi amene asamale zimene Jehova adampasa. Kama ndimva Bowazi adasamalira dzokolola, Bowazi adazilembera ntchito dzokolola, Bowazi ntchito mapita mama mpaka na madzulo kudzisamala. Musamalole kuti zinthu zingotayika, musamalole kuti mukamaphika mpaka na ufa kumangotayika pa nyumba. Musamangotaya ndalama, usamangotaya ndiwo. Tolarolani kaya ndi mpunga mumapeta wagwa muzite kutola mudzisamala, kaya ndi nyemba zilibala la tolani muike m'marumba, kaya nchimanga mumamenya tolani muike m'marumba, mudzisamalira chimene Jehova akupasani mawa adzakupasani soni. Tikhale nawo mzimu wokolola, tikhale nawo mzimu wosamala, tikhale nawo mzimu wosamalira zimene Mulungu atipatsa. Utumiki tili nawo atipatsa Jehova tisamale. Utumiki huu tisamale, timtumikire Mulungu mu mzimu ndi choonadi, osati mwamwamwa maso chifukwa choti ndinu mtumiki mwapeza advantage ora zimayi onse muthane nawo. Tamvera Jehova amaipidwa naso kukolola angati zinthu zanu zachita kuola m'munda, mbarara simodwa ikumbe mpaka na mvula kumunda, chinambo osachikumba mpaka na kumangoonongeka, mpunga osakadula koma kumangoonongeka. Mulungu anatumikira pa munda wanu koma kusamala dololo, Mulungu atumikira pa business yanu kuisamala ayi, ena mumapha nsomba m'nyanjamo. Mulungu atumikira business yanu kuti muchite bwino koma kusamala kukukanika. Mene Mulungu atumikira pa munda wanu muja simungasamale mbewu. Muli kunja kwa dziko inde, mukudziwa kumunda kuja kusukudawolole bwino, zampiri zatha kuola. Chaka cham'mawa mukamapempheranso Ambuye muchulukitse, Mulungu adzayang'ana sichimasamala ichi. Ndikupempheni musamale. Mumapanga za mazira zipo zisamala mazirawo, mumaweta nkhuku zisamaleni nkhukuzo. Muli mbusiness yanji, nyengo yanu yokolola ni nyengo yosamala zimene Mulungu akupatsani. Nimati ndise kwarere amama ndi udindo wathu, tenti samale zimene Mulungu atipatsa. Atumiki amene Mulungu atipatsa tenti asamale. Atipatsa ndi Jehova tenti adyese, atipatsa Jehova tenti aveke, atipatsa Jehova chimanga chimenechi tenti samale. Chisachite kufurwa ikanikoni zotetezera kuti zisafurwe. Tisamale zimene Jehova atipatsa, mabanja amene atipatsa tisamale. Mulungu akupatsani chani? Ndi dzidi zimene mungafuna kuti mukolole, tasamalane kuti zidzioneka bwino komanso zisungike. Ndi udindo wathu. Bwanji mundilondole mawa. Arare mwana wanu uyu mudampasa zinthu, ali nadzo zambiri, mthandizeni kuti akwanitse kudzikolola. Ndipo ngati ekhasa ngati alembe aganyu, mthandizeni kusamalira banja lake, business komanso ntchito, chuma chimene mampasa magalimoto antchito akwanise kusamala. Ndi udindo wa mzimayi, udindo wa opemphera. Onka Bowazi adali ndi nthawi yosamala ndi kukolola. Mutithandize tonse m'dzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Ndidzakakamira mkono wanu Mbuye, ndidzakakamira mkono wanu Yawe, thandizo langa lichokera kwa inu, ndidzakakamira pa inu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu, believer, lero pa 3 September 2025, utumiki wa mzimayi, kukakamira munda umodzi.
Believer, lero ndikufuna kuti tiunikire osasintha munda. Khalabe munda mwa Boaz. Chapter 2 cha buku la Rute, tikuwerenga verse number 22. Mawu pamwamba Rute akunkha munda wa Boaz. Verse number 22. Nati Naomi kwa Rute mpongozi wake, nchabwino mwana wanga, kuti uzituluka nawo adzakazi ake, ndi kuti asakumane, ndi kuti asakumane munda wina uli onse. pamenepa asakukumane kuti munda wina uli onse. Tipemphere. Atate, ulemerero, matamando, mayamiko dzipite kwa inu. Ndinu Mulungu wabwino, odzala ndi kukoma mtima, odzala ndi ulemerero. Tilinso pamaso panu Jehova, mutilankhule. Tikukufunani kwambiri Mulungu mu nthawi imeneyi. Tiphunzitseni tikhale okhazikika. Tiphunzitseni kuti tisamarengeke. Tiphunzitseni kuti tisamagwedere. Ndicho linga chakuti Jehova, mioyo yathu ndi tsogolo lathu ilongosoke. Dzudzulani Yawe, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano, and tinatsindika kunena kuti tiyenera kusamalira zinthu zimene Mulungu atipatsa. Boazi amakolola, Boazi amasamalira katundu amene Mulungu adampasa, balere amene Mulungu adampasa, tirigu amene Mulungu adampasa, mpaka nadachita kudzilembera aganyu antchito nkumawalipira mwezi ndi mwezi, nkumawadyesa kuti asamalire zinthu zimene Mulungu adampasa. Ndedzuloli timachita kutsindika tidzisamalira. Azimayi, samalani chimene mudapasidwa ndi Yawe. Azibambo, samalani chimene Mulungu adakuninkhani. Ngati simusamala, sakupasani zina. Samalani zimene mudapasidwa. Mudzisamale. Mulungu amafuna anthu osamala. Amafuna anthu osamala zinthu. Mukamadzisamala mumaonetsa kuyamika kwanu kwa chinthucho. Mukamadzisamala Yawe amamva bwino ende amakupatsani beni. Koma kulekelera mzimu umene osasamalawo, zinthu zambiri zaonongeka. Boazi atiphunzitsa zibambo kusamalira. Tili nchuma tichisamalire, tili nzowera tichisamalire. Ndimanena dzulo kuti zowera zanu zikumazunza kwa aneba. Akamabwera kukuuzanisoni, mutisamalire nkhukuzi. Mene mumayankhira, ningachite kumanga chingwe nkhuku, ndichite naso bwanji mbuzizi. Muzuze konko muzifotokozera, chifukwa kunoko ndenda zifotokozera koma sizili kumvai. Muzifotokozera bwinobwino kumeneko, mwina mwache muzilankhule kumeneko chichewa chabwino, popeza ife ndi alomwe mwina sizikumva chilomwe mbuzi zangazi. Muzifotokozere konko ng'ombezo chisena chomveka bwino, mwina ife ngachewa tochoka tidangobwera kuchisena kuno dzamugwira ntchito. Muzifotokozere mbuzi zakuno chichewa sizikumvai. Samala zimene Mulungu akupasa, urumi kumene Mulungu akupasa, mudzisamala. Musamale zisangorayika, musamale zisangonongeka, musamale ndicho linga chakuti Mulungu akupaseniso. Samalani nkazi amene Mulungu adakupatsani. Samalani. Ena nyumba bambo amagula zinthu koma kusamala dololo. Zibambo kuchita kudandaula.
ndagula zakuti kodi sizinaphikidwe arisi ndidaone kuti munabweresa pano bifi munabweresa tiboni si kaida livari ndinangolandira jumbweja kanaika pari adzitenga mpaka wadya zape kuchinzimu chosasamala zinthu mukumofeketsa mamuna kuti asataniso asachiteso tasamalirana chemwa samalirani madala ndimanena dzulo anthu ali chimpwirikiti mundivoterenso kapena kuti voterani ine ndidzasintha zinthu ine ndakonzeka ine kuteko anthu amene afuna avoteredwe ndi anthu amene ali ndi mzimu osamala. Inu mudali kale ku parliament ino ngati mudachita phada mudalekerera zinthu sumpitakonso dzikubwerekani koma ndichonadi koma amene mudasamala inu muchita kudziwa bilivo ukamalota kugona kumamvameni kuti ineyo ndithu ndivoteredwa koma wina kukudzilimbisa chabe ndimanena dzona kuti ena mudzakomoka ena adzakuthirani madzi pa 16 pa 17 pa 18 pano diso dzatuluka pa mtunda arakukwangwanulani liyo chata kuphusisani mpaka na wina arasankhidwa onga phungu kapena kansala kapena president ena ndimafuna nene pano mugwire mtima Malawi mapusisa gwira mtima osakopeka ndi liyo koma kopeka pita pamaso pa Mulungu usamale udzisamalira zimene Mulungu akupasa mawu ako dzasamalira chimene chikupangisa kuti anthu akuike pa mpando. Haleluya. Dzulo ni malingalire koma na anthu andale ngachikhulupiriro anthu andale ngachikhulupiriro kumalawi kuno kupikisana ma president over 10 ma president ndi over 10 dzipani dzukulu zomukudzidziwa sinzitchula pano ya koma president wa number 8 akapanga msonkhano mumvaona kuti mukangoti mandivota pa 16 pano ndiye kuti ndidzasintha zakuti wa number 8 akadakhala chikhulupiriro chimenechi ali nacho pa Mulungu akuluakulu tamverani mapiri awa monga dalenera Yesu akadasuntha ndi pemphero mundimvaka chifukwa anthu ngachikhulupiriro andale akukhulupirana kuti ndilamula anthu asankha ine basi koma sukuti ngotchuka moti bwanji koma kunenabe nakuti pa 16 pano mukandiyika ndidzapanga zakuti onga president komano tamverani mwina kunsanje kuno anthu amene akundziwa ngochepa kwambiri koma kamanena misonkhano yake kuti chikhulupiriro chichi chikadakhala pa Yesu Malawi sakadakhala chimodzimodzi chikhulupiriro chichi chikadakhala pa kupemphera matenda akadasamutsidwa chikadakhala chimene kupemphera dziwanda zikadapitikitsidwa Malawi anthu kudzikhulupirira kuti akhoza pampana koma sapampana kaninja kusamala zimene Mulungu adapatsa adalekerera ndibwereze ena mudzakomoka ena mudzalakalaka kuthawa mdziko lanu ena simudzatuluka kumpanda mudzakhala komweko ena simudzayankha mafoni simudzayankha foni mudzayithimisa data koma ndikupempheni ndi munthu mmodzi amene angawine ku constituency yanu ndi munthu mmodzi amene angawine ngati president chitani ngati opemphera mudzasangalale ndi amene akusangalala ngakhale mtsopweteka ndikusamalira lero chimene Mulungu akupatsa kukolola musamala mkazi amene akupatsa musamala mamuna amene akupatsa zimene zinzabuno kusamala utumiki umene Mulungu akupatsa kusamala utumikiwo chimene Mulungu amakondwera nacho biliva masanga kwambiri lero tikunena kuti kukhazikika munda umodzi koma nawo undidalitsa kwambiri Luthi atabwera abweresa nkure tikunena zimene ziwike meneno Bible kunena kuti adayamba mulangisa mwananga chenjezo na
monga Bowazi anenera kuti udziatsara nyamata ache ocheka. Mwananga, tsara nyamata a Bowazi. Pita ndi anyamata a Bowazi. Pita ndi amenewo. Ndakumuza kuti mwananga usayerekeze kupita munda wa munthu wina. Chifukwa akakumana nawe kumunda wa munthu wina ndiye kuti adzakhumudwa. Mene anenera Bowazi, mene achitira Bowazi, mene akusamalira Bowazi, mene apereka lilisi kumunda wake Bowazi, anena kuti udzidya konko Bowazi, anena kuti adzikusamalira Bowazi. Munthu amene imba bwino. Mwananga mvetsera, osasintha munda. Mwananga mvetsera, osatsara nyamata ena. Mwananga mvetsera, kakamira munda wa Bowazi, kazikika munda wa Bowazi, pita mama olwasa munda wa Bowazi, tsatira anyamata a Bowazi. Ndiri mpelelero, Afrika ndimvetsere, osasintha munda. Osasintha munda. Munda umene daliso lako ilipo. Jehova achidaulemba. Chipambano chako chili munda mwa Bowazi. Tsogolo lako ili munda mwa Bowazi. Chuma chako chili munda mwa Bowazi. Kakamira munda umene usama usinthe. Kakamira munda umene usama gwadele. Kakamira munda umene ubelieve. Anthu sintha minda amambwambwana. Ndinena Luthi atalangizidwa. Luthi atachenjezedwa ndi mpongo zake Naomi. Andidalitsa Naomi. Amulangiza bwino mpongozi wake. Zabwino ngati zimenezi mwananga usazithawa. Mtendere ngati umene mwananga usathawa. Wapeza chisomo. Wadya naye Bowazi. Wapeza chisomo. Akupasanso barele. Wapeza chisomo. Akupasa madzudzimwa. Wapeza chisomo. Akulamule kuti anyamata ake dziwalonda. Osasintha munda asadzakupeze, asadzakuone. Uli munda wa munthu wina asadzakupeze. Uku kunkha munda wa munthu wina. Kuli minda yambiri ku Betelehemu, kuli alimi ambiri ku Betelehemu, kuli okolola ambiri ku Betelehemu. Mwananga, osasintha munda. Osasintha munda. Osasintha munda. Kazikika munda wa Bowazi. Kazikika kutsata nyamata Bowazi. Kazikika kuteko ngati ambiri adachitaya, ambiri adachiswa, ambiri adaononga tsogolo kusakhazikika. Mawa apita munda uwo, masana apita munda uwo, madzulo akakunkha munda uwo. Kwina kuli kwanso khala mulendo. Kwina kuli kwanso khala mulendo. Believe. Kazikika pamunda wa Bowazi. Kazikika tsara nyamata Bowazi. Azimayi nimafuna ndilise kwerere. Utumiki wanu ndi utumiki wokhazikika pamalo. Chinzimayi chimene chimangoyenda ndewuri sakudziwa utumiki umene iye Mulungu ampasa. Nzimayi adzikhazikika pa munda umodzi. Kukhazikika. Believe munda uto ndi utanthauzira zambiri lero. Number 1, nzimayi adzikhazikika pa mamuna mmodzi. Pa banja limodzi. Ndi utumiki. Ukangomveka mbiri zako kuti umankaso munda uwo. Tamvera sidzilongosoka. Umambwambwana. Believe sanditsutse chinzimayi chimene chimaphatikisa maminda. Chinzimayi chimene sichikhazikika munda umodzi. Chinzimayi chimene chili chamasomo amwamwa. Chinzimayi chosamva chinkhutukumve. Chinzimayi chopanda khalidwe chimaononga tsogolo. Kazikika munda wa Bowazi. Usachoke munda wa Bowazi. Nzimayi wantundu wanji ongogonedwa ndi aliyense.
khazikika munda wa Boaz, tsatira nyamata ya Boaz. Urumiki wa mzimayi, urumiki wa mzimayi, khazikika, khazikika. Unabadidwa kwa banda, khazikika kwa banda, khazikika kwa banda. Unabadidwa kwa jeli, khazikika kumeneko, khazikika kumeneko. Unabadidwa kwa munthali, khazikika kumeneko. Uri kwa pili, khazikika kumeneko. Osamango yangana, osamango sinta, osamango tengeka, osamango tengeka, ndi magali moro wa chilendo, osamango tengeka, ndi malandu, ndi mapaundi, khazikika, tsara nyamata Boaz. Tsara nyamata Boaz. Hallelujah. Khazikika mundo modzi. Khazikika mundo modzi. Khazikika mundo modzi. Pali dzadzibambo dzina, dzadzimainso dzina dzimene sidzili pa mpingo modzi. Believer, sidzili pa mpingo modzi kuti ni mamemba amachechi angapo. Sinukamba za mafellowship. Mosokhaza khala chipembedzo chanucho. Pena nkasonkhana ndi ena kumadzulo pa fellowship. Palibe vuto. Koma ndikukamba pali anthu ena ni mamemba amachechi angapo. Iwo basi uko adalembesa dzina lawo. Ndimafuna ndikutsimikizeni lero Mulungu akufuna anthu okhazikika pa munda umodzi. Pa munda umodzi. Ena ndadzitumika amene mission iyi akuti ndine wanu, mission iyi akuti ndine wanu. Azungu awa akuti tili limodzi, azungu sawa akuti tili limodzi. Mzimu umene uwu ngosakhazikika. Endi Mulungu sachita believe Mulungu sungampusise akudziwa kuti ndi osakhazikika pa munda umodzi. Endi Jehova sachita nawe, Jehova sakuyendera mpaka na utakhazikika pa munda umodzi wa Boaz. Tsogolo lako idzaoneka ukadzakhala ndi mzimu okhazikika. Munthu mmodzi yemweyo amapezeka ku CCAP, amapezekanso ku Catholic, amapezeka ku Service Day, amapezekanso ku Mapente. Uli ndi machechi angari. Uli machechi angari. Aiya ndino azambesi, ndino wa Anglican. Akumadabwisa kodi mpingo wache weni nguri, munda wake weni nguri. Amatsatira ndani uyu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Believer mvera zufunika anthu okhazikika pa munda umodzi. Jehova amapambanitsa anthu okhazikika pa munda umodzi. Jehova amadalitsika ndi anthu okhazikika pa munda umodzi. Sindikunena kuti mafellowship asachitike kapena kupemphera kwa ena ndi uchimo. Koma ndiwe church member wa mpingo wanji. Koma ukapezeka kuti udalumikizana ndi atsogoleri awiri, ukomanena kuti ndiwe wa CCAP, kwina kwasa ndiwe wa Service Day, munthu wake mmodzi, kenako ndiwe wa Living Water, mbali nayenso ndiwe wa Living Gospel. Zimene zizi ndi chinyengo chifukwa pakolowa bodza automatically ukuchimwa. Chifukwa akakufunsa kumpingo kwinako umanena kuti ndine wakuno, akakufunsaso kumpingo wo umanenaso ndine wakuno. Yesu kubwera chisomo chikachepodza sala. Khazikika pa munda umodzi. Khazikika pa munda umodzi. Naomi akumuza Ruth, asakumane nawe kumunda wina, asadzakuone kumunda wina, asadzakupezekere munda wa munthu wina. Ndi munda wa Boaz okha umene udzipita ukasaka chakudya. Munda wa Boaz okha umene udzipita ukafunafuna zinthu. Munda wa Boaz okha umene ndakuvomereza mwana wanga. Ndi munda umodzi okha. Hallelujah. Believer mundimva. Ati pamene pande kuti business ikhale modzi, ukhoza magama business onse. Nkhani yokhudzana ndi business. Ndi business basi. Pange mene ukona kuti ikhoza basaphindwe. Koma ndi ukamba dza banja. Zosavomerezeka chimamuna chokhala ndi akazi awiri. Ayi, zosavomerezeka mkazi okhala ndi amuna awiri. Ndikuti uphatikiza minda. Chifukwa akadza kuona ena osadza kuthandizanso.
ena mabanja amatha kumene sizovomerezeka ukhala church member wa mipingo itatu munthu mmodzi. Ayi believer kuteko ngati anthu ambiri adzaonongeke. Ndifuna mumvetse pamenepa chifuna chidzaononge anthu ni madoctrine chifukwa chosakhazikika munda umodzi munthu mwache madoctrine anchulukira ende dzimadoctrine zimene zimpwereke ambiri akuonongeka chifukwa cha doctrine chamika ambuye kuri adatembenuka mtima koma dzimadoctrine zikobwezera ku uchimo. Samala kwambiri believer ni madoctrine zimapolotoko zimene zipembedzo dzali nazo na ukamasakaniza upezeke wa membala wauko upezeke wa membala wauko upezeke wa membala wauko pena pake dzikuzunguza udzafika ponena kuti kodi choonadi chake nchiri chifukwa doctrine dzakuzona kuti mitala sichimu adzakuwerengera Solomo ndiye pena dzakuza kuti ambuye Yesu achita kunenesa kungumuyang'ana mkazi kunkhumba munthu mwako mungakhale sudakhale mawe modzi walemba tusakale tchimo lachigololo ndiye dzimakuzunguza dzimakudya chifukwa chosakaniza minda. Believer munda wa Boaz ndi munda wa Boaz dzokolo za Boaz ndi za Boaz endi chonde chimene chili munda mwa Boaz siku inakwe antchito a Boaz si antchito a minda ya enaja ndimafuna dziwa zimene ziti munda uliwonse uli m'malamulo munda uliwonse uli nzochitika munda uliwonse uli ni miyambo yawo na ukamasakaniza minda dzikuononga ukasakaniza minda ubalalika ukasakaniza minda ina injokhwimira. Believer minda ina kumudzi kwathu kunali agogo ena ukalowa munda mwawo kawapeza nkhaka minda atu yokhwimira yosirika akuvomereza kuchola koma sakuvomereza kuti udzidya nkhakayo ukuyenda. Kawapeza misinde kandi nzimbe ukangoti wachola ndiye kuti ukhale pansi udye ukamaliza uyambe kuyendayenda. Osati wachola nzimbe kandi misinde nkuyamba kuyenda munda muja cholowa ukukudya paru cholowa ndiye kuti ukumana nazo munda kumana ndi chinjoka kuthamangisa mpaka nogwese nkhaka kani mizimbe yonse jo utaye kwankera njoka sayona kukhwima kusiyana kwa maminda. Akhoza kukuvomereza kuti uchole nkhakayo akhoza kukuvomereza uchole nzimbewo upite ukadyere mudzi osati udzidya kuzungulira munda ndiye kuti ndi mwiko munda umenewo pamene minda ina kudya kuyenda si vuto. Believer mundimva kaya mindamu muli malamulo mindamu muli zochitachita mindamu kumasinthasintha minda sukhazikika ndirize khwerere ena mchisankho chichiyavura kusinthasintha minda. Kodi chipani chanu chanji adabusa mwatonerera kundale kuno khazikika munda umodzi uzikhazikika munda umodzi ndiunena ndi wina dzipani zimene akhala munthu dzipani zonse za m'Malawi mu kuti kuchisankho chinocho akuyimira pa dzina la munda wina kuti ku 2020 adayima mu dzina la munda chipani cha munda wina kuti amangosintha Bible kuti bwanji Luthi asadzakuone munda wa munthu wina Boaz. Ena anochifuna kukugwesani mulibe munda ukhazikika. Dziko kuno kuli ena nditu believer sungasinthe munda wawo ndi omwe munda wawo ndi omwe chipani chawo ndi chomwecho kaya chagwedera kaya chipani cho anthu akuchisinjirira kaya president anthu osakumfuna kaya kumfuna mudzamvabe kuti chipani chathu nchimene chimunda wathu ndi umenewo ndikukhazikikako amasoeka anthu okhazikika choncho. Ora munanga kone kalibe kalikonse koma ndi amunanga
chenjezo langa believe khazikikani pa Yesu. Mundiva mwana Mulungu, khazikikani pa Yesu. Kaya nkhondo sachuluka saranibeni ocheka a Yesu. Believe saranibeni ocheka a Yesu. Adzirumiki a Yesu, azibusa a Yesu. Naomi akuri anyamata wenira kwa tsata ndanyamata Boaz. Believe ndimodzika tsarabe mwana wanga nyamata a Boaz. Endabe mwana wanga ndadzakasi a Boaz. Chezabe ndadzakasi a Boaz. Pitabe kumunda kwa Boaz. Ndimafuna ndinene kuli zipembedza kudziko ena upembedza Satana kudziko. Believe ramvera khalabe munda umodzi, munda wa Yesu. Khala munda wa Yesu. Usarengeke ni minda yatsopano, minda ina injokhwimira. Usarengeke ni magadeni atsopano ngakhale kuli zobiriwira, kuli dzimiyambo dzimene sungadzikwanise. Khalabe munda wa Yesu. Madaliso wako ali munda wa Yesu. Banja lako munda wa Yesu. Mayeso zakoza munda wa Yesu. Udzitsala nyamara ocheka Boaz. Adzulumika mene ali ndi chiyero. Udzitsala mene adalangizidwa ndi Boaz. Nyamara uyu mzimayi uyu musanchitise manyazi. Adzulumika mene adalangizidwa maso mwamwa iya. Udzitsala mene ndanyamata Boaz. Amene adalangizidwa choonadi ndi chani. Amene adalangizidwa mudziopa chimo. Amene adalangizidwa osagwira lure. Ndikumata bwanawe kumene ukupita kuja nyamata kumene kujaja amakufunsira koma umapita bekongo. Ndikunena ndiyena muri pa chipembedzo koma kumene amakufunani kona. Ena namuna nusi munauze koma amakufunani koma muri kakeke. Tsara nyamata Boaz adalangizidwa musankhudze Ruth. Believe rwenda limodzi. Boaz adachita kunena kuti osakhudza Ruth. Mundiva Yesu adalangiza zitumiki yake pada iyayi khurirani ni mabanja anu. Udzitsara ameneyo. Udzitsara ameneyo. Amene mudzipemphera limodzi kupempha kumamba kutsika. Mudzitsara ameneyo. Amene nonse mudzisilira kupeseka kwa Mulungu pamalo. Mudzitsara ameneyo. Osati kumasilirana mabere, kumasilirana matako. Ayi, koma kusilira kupeseka kwa Mulungu pamalo. Tsara na nyamara olangizidwa. Khala nibeni munda wa Yesu. Khala nibeni munda wa Boaz. Kunkhani beni mmene musasinthe maminda dziko onongani. Minda ina injokhwimira. Dziko onongani. Minda ina imuli dzimiyala muli marope. Dziko onongani. Anyamata Boaz ngophunzitsika. Ndikulankhula china chache kwa wina undivomereze. Adatsara nyamata chilendo. Nyamata opanda khalidwe. Adamba kwa uza mawu ombwambwana. Adamba kwa gwira. Adamba kwa nyengera zoipa. Ufuna dzichoka ndi balere wambiri. Tipange nawe dzore. Mukamasintha maminda. Kula nyamata ena oipa minda ya ena. Dzanyamata dzocheka inde koma dzanyamata zofira maso musamale. Mukamasintha. Eti munthu mmodzi ma spiritual daddy 8. Ndikuti musamale. Kuli dzinthu dzina dzanyamata dzina zofira maso. Maso wanga wandaona ine. Khuru langa ali nkumva kuti ena adagwesana mbona. Ndikulangize khalabe munda mwa Boaz. Banji mundilondole mmawa. Atate mudzina la Yesu. Tipaseni mzimu okhazikika potsata nyamata a Yesu. Potsata ocheka a Yesu. Khalabe munda mwa Yesu. Kuchitabe munda mwa Yesu. Tidzimbabe munda mwa Yesu. Tikhalabe munda mwa Yesu. Siti kuchoka munda mmene, siti kulowa munda wa devil. Tikhala munda mmenemu. Kati dzifutika tili munda mmenemu. Mabanja tapesa munda mmenemu. Chuma chathu chitukuka munda mmenemu. Arare
tithandizeni, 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 tisatengeke ni minda ina, tisatengeke ni magrini ena uneka kutali, koma tikopeke ni mundo umodzi omwe. Eni muchite kunthandiza mwana wanu uyo zambalalisa, atapita kumunda kwina adakamwako mkonero tsiridzi magazi, maloto ake adasintha sidzikuyendanso chifukwa chosakaniza minda. Tate ndikupemphera, thandizani dziko langa, mdzina la Yesu woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.